Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí Arkanor hálot solodde motafek onoráre kessú hotá hoiyúm. Ar yíantu dui din fán, giyóide yíantu dui din, aijja lodde tin din fán, Malaysiar mazé yó Arkanor mazé zennúa Mog bagi loiyóre, añára Ruáingar loiyóre hórtal ókkol soler. Hórtal íba Malaysiar mazé aibár surot óiye, endilla ekkán hóbor onoráre hoiyúm. Hás gorí e foror hóbor yián Malaysiar mazé añár báiyain tákode onoráttun fúnonnan bicí zoruri. Age cúru goríyum aññí Arkanor babote kessú hotá. Yíantun giyóide haillálóti social mediar mazé bicí daházar lekáleki bidhibi ókkol añárár ARSAr báiyain loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari soledde yían. Aññí onoráre title hísafe muúntu ekkána gorí gulir abas thac thac onoráre ekkána fúnaiyí. Gom lafano ze báiyainúne añárár sóiyi Ruáingare sófut goró, añárár sóiyi tonzimore sófut goró, onoráttu gom laibólla ekkána gorí gulir abas fúnaiyí de. Tóile onorá añára fottí ezzon Ruáingattún tarár hañsé dua foóñsa foribóu, Allattú dua goró. Añárár báiyaindóre zendilla niki zitai de. Mongdu Zendán Cueza buli hoó, yián onorá becíssa báiyainde sinó de óibou. Cuezar mazé maramari ódde giyóde hailla dinor 10 bazelóti maramari soler héndilla hóbor fúna aiccé. Dhoilla bodhoilla Facebook news ókkolor mazé yó social mediar mazé daházar. Tóile aijjó sóiyi hóbor ARSAr torfóttu lekíye nuaiyé ar tará bidhibi lamadi hoóiye nuaiyé. Incáalla acá gorí muúmike thaimor mazé héndilla tará zitibóu de, zitok ar hóñçok, tará zeddúr óiye héddúr lekí ar bidhibi ze honó surotor uore añára onorá fottí ezzonoré zanaibóu buli. Tóile báiyain, onoráre ehón hoiyúm de, Bangladecór uggúa moloi sáb alem, yó uggúa ekkán boyan, ítara waás de, waás sára de, waás sárar mazé ekkán boyan goijjé, fura Ruáingare ekkán aros goijjé Bangladecór kemor mazé táke de íinoré. Kintu ek minit hotá onoráre fúnaiyum, añára onoráttun fottí ezzonottú fúnibálla bicí zoruri, bicí gairot gorá foribóu. Aziya musolman de Islam dormo manoiya de yíanolla buli, tará hodún Bangladecór nationality ola, Bangladecíttoi baade ódde ulama ókkol, alem ókkol. Tará Ruáingalla buli ki gorér, ki hoór? Añára Ruáinga alemor namot zalem hodún asé dé. Iíne aijjó Arkanor mazé jihad fóros nóoiyo buli hoór, tará elómdar bicí duwa. Tóile báiyain, híkka nozai, age onoráre aññí ekkaná gorí e moloi sábor ek minit waás onoráre fúnai aññí. Toi fore zaiyóre aññí kissú hotá hoóir, age onorá moloibár waássan fúni felo. Ó Arkanor musolman ól, 313 zon, 13 zon, fottékkua mazir andare manúic toiri goró goi. 313 zon, 13 zon, zedin kem asé beggínot, het mazir fore, yar fore ki mazi? Sáit mazi. Fotték sáit mazir andare 313 zon, 13 zon goi, oti sottor onoti bilombe ankorib toiyar goró goi. Añára Bangladecór alem ulama 70,000 toiyar ói giyói goi, toratori deri gorí no faribi. 313 zon, 13 zon, fotték mazir andare zedin toiyar óibo, Arkanor zominot somosto Mog bagi, Mog military, beggúnore Allar Kuranor jandare bulo bala gorí fariyum. Naraye takbir! Ji, ji báiyain, onora fúni faijjó, ei alem sáb óiye, moloi sáb óiye ki hoiyé de yián. Añárar ei Ruáingga Bangladecór mazé kemp ot tákidde héçe 36cán kemp asé hénkor, 36wán kemp asé hénkor. Fottí mazíttun 313 zon, 313 zon manúic toiyar goró Arkanor mazé jihádot zabolla. Añára ulama ókkol Bangladecór pablik loiyóre alem ókkol loi 70,000 zaibo hénkor de, 70,000. Tuáñra Ruáingga toiyar ói zogói. Ó bazi ól, yá ki hoibá de? Añára Ruáinggar elómdar ókkol, añára Ruáinggar alem ókkol, onora yá ki hoibá de? Pablik ókkol Bangladecór muhájer kemp ot tákodde, tuáñra ki zuab diba de yala? Bangladecór alem ókkole hoódde, tuáñra ek kemp ottú 313 zon, 313 zon manúic nalo, añára 70,000 neillí, naloiya. Aiyó, añára loiyóre jihád gorí, Mogore óite, militari óite fúrai félai goi. Yá ki zuab diba de tuáñra? Aijjó náki jihád foros no, yián hoibá de? Ó bazi ól, tuáñra nize larái no goillé Arkan azad gorí no faribá. Endilla moukar mazé zodi ke tuáñra toiyar no óiyo héen hoilé, tuáñra Arkan no faibá. Arkan faibar surot nái de. So, ehóntu zennúa noiya uggúa tonzim bainde buli hoiyóre Arkanor mazé faraiyé de onora deikkó, trending ókkol de deikkó, aññí ehóntu dui ek din age hóboror mazé yó hoilam. Etarar babute yala Arkanor mazé toóñca soler. Toóñca soler de hondilla héen hoilé, yá Mog bagi ókkol hoóite saádde, zennín manúic yalar Mog bagiré, cúde Mog bagiré maribálla hoiyóre Arkanor mazé aiccé, Mogoré maribálla, Mog loi larái goríbálla hoi Ruáingga ódin faraiyé. Iínoré Bormáye kini fargaráiye dé. Itará ki sóiyi sóiyi bekuf óiye dé néki? Mog bagir torfóttu hoódde. Itará ki sóiyi sóiyi bekuf óiye dé néki? Ze militárire Moge mariyóre dórforábar, mora tuwai no fafán fura de féler. Héçe itará hodún kiyólla golédde? Kessú manúic yián ekkán mockar za hotá héen hoódde. Etará añárar loi larái goittó aiyónor maáni óilde yián ekkán mockar za hotá. Tóile iín tuáñra hodún ki goródde bazi ókkol? Zenín Arkanor bútore kessú añár Ruáingga pablik ókkol asé, iínoré tuáñrattún fúrai félaibálla mone óiye dé noníya. Ekkaná tará cánti gorí tákito sailé cánti táito nodór. Añára onoráre kessú hotá hoitó sai dé, zendilla néki tuáñrattú zodi ki héndilla Arkanor mazé larái goittó besa kina gorá forer héen hoilé añára Ruáingga elómdar ókkolóre hoitó sai dé, lidar namor zenín bolot ókkol asé, iínoré hoiddé riya. Manúic tuáñrattú besa forer héen hoilé Mogoré besi tá bout behétor óito. Kiyólla héen hoó? Mogoré besile kiyólla behétor ór? Ehón Arkanor mazé beci sá Ruáingga asé dé, Mondu, Butidong, Ratidong, iínor mazé Coktom, Mamra, iínor mazé añára Ruáingga ókkol beci. Tóile zaga iín kobzar mazé Mogor. Añárattú zodi ke social mediar mazé zendilla néki tuáñra ANDF hoiyóre dhái bañdíyore, larái goittó, Mog loi larái goríbolla hoiyóre dheféçaiyó. Héndilla Mogor fúañti Bormáre maribólla hoiyóre zodi ke dheféçai faittá buli, añárálla fore zaiyóre bout ham óito. Ar noóile tarár interview, tarár video goijjé dé éçe, añára uggúa endilla dhái Mog loiyódde Bormáre dini wala larái goríbolla añára Arkanor mazé aiccí dé héndilla hotá hoitó buli, yá uggúa ganda accíl. Yá añára foran táke foijjonto Mog loiyóre, Mog bagir loiyóre maramari goríbolla aiccí dé héen hoi, tuáñra Arkanor mazé oin dóra diyó. Ze Ruáingga kissú Arkanor bútore asé, iínoré tuáñrattú táite dito mone nái. Zinnín añárar lidar namor bolot ókkol asó, decór baár kúle ar bútore zedún koum loi báfa sinta goródde asó, kuñur ókkol, híin eriya. Sóiyi gún no saiyó. Añára Ruáinggalla sóiyi ham gorédde lidar ókkol asé. Híine zahér no goré. Híine zahér goittó buli taráre beggúne fuñza goittó. Ruáinggaye sóoida no goillé yó taráre selut goritó. Tará koumoré daháibolla hoi no goré. Noóile soó tuáñra einla thaimor mazé, ICC mazé, ICJ mazé, oin zole dóne Ruáinggar bisarolla. Iín ódde kessú añára Ruáinggar zimmadar ókkole gorédde. Tarár hañsé añára andekká mazé bicí cúkuriya gorí. Tóile báiyain, dhoilla bodhoilla nam diba, ANDF, folana DF, RSO, RSA, folana dosana, edún dhoilla bodhoilla nam doódde, iín kessú noóiba. Iín tuáñra beggún koum fúrabolla zu goródde. Beggín zennúa self defense goillé, zennúa Arkanor bútore Arkan Rohingya Salvation Army larái goríbolla bortomane ehón asé. Hé uggúare tuáñra sibi dóro. Tuáñra kamiyab óiba. Kiyólla hoóir hénko? Añára zatittún zennúa Arkan Rohingya Salvation Army re hondilla gorí añárattú muhábbot gorá foittó, yala hotá híyanot zai. Zennúa niki aññí onoráre foóila cúrur mazé hoiyí, Malaysiar mazé Arkanor mazé zennúa hoijja soler, hórtal soler, híyo Malaysiar mazé yó óibarettu óiye. Kiyólla héen hoilé, iyóntu dui din lóti kessú Mogor fuainde Malaysiar mazé bazu sábaiyé dé muúntu Thueme Naingor fotó diyé dé. Onoráre aññí bídibi no dahár, bídibi bicí asé TikTokor mazé, ehón Moge Malaysia tará faiyé fán gorér. Tóile kessú kessú Malaysiar koum molaiye taráre bazu kúla báiye maijjé dé yó asé, ar kessú fulíce dóri loigiyé dé yó asé. Tóile añárar kessú Ruáingga taráre disturb goijjé, tarálla hoijja bazáiye, iín kiyólla Malaysiar mazé gorá foredde? Añár hotá óilde, ó báiyain, tará duniya yiánor mazé ze zaré mane, dhoóñr mana hoóde híyan ókkada añára Islam dórmor mazé asé saiyó. Hétara Mog zatir zennúa tará lidar banaiyé, lidar boinné Thueme Naing, hítara hítare mane deri, hítar bazu sábaiye, hítar sóbi, fotó deri, bazu sábaire, hítar fotóre bukot raikké deri, yián tará hóraf ki goijjé? Tuáñrattú tarálla hoijja bazánor mani ki? Añár Ruáingga zati házaro házaro juan ókkol Malaysiar mazé asé, Saudi Arobor mazé asé, zaga bor zagar mazé asé. Añára zennúa sóiyi tonzimor lidar, añára Ruáinggar lidar, añára Ruáinggar híru, Háfez Ataullah sáf, Abu Ammar Jununi, hozone hé uggúare bukot rakí faijjó, bazu sábai, ar hozone endilla ekkada fotó sábai raikkó. Aññí dahái onoráre. Endilla ekkada fotóre hozone sábai raikkó. Añárar kiyamot aiyé foijjonto añárar Ruáinggar razuanor mazé táka foribó manúic ibá. Homaz kom. Onorá azadi sára giyar rakí no faró. Azadi no fo hísabe onorá manúic ibáre bazu sábaiyóre bukot rakí no faró deri. Góror mazé ekkada endilla fotó sábai rakíba. Bout hazot aibó. Añára muhábbot gorá cíko na, tuáñra muhábbot gorá cíko. Duniya yiánor mazé ó báiyain, lidar hoóde híinoré, zimmadar hoóde híinoré sufot gorá forede, ador gorá forede. Tóile yala Mogor pablike tarár lidar, tarálla larái goredde, tarár azadilla duñredde, hítar bazu sábai diyan tuáñrattú héttor hóraf ke laiggé? Añáre tuáñra galali gorí faribá de, añáttu yián hóraf no lage. Hétara hítare sufot gorónor zoriya híte eddúr kamiyab óiye de. Añára yó uggúare sufot gorí. Añárar híru Abu Ammar, Háfez Ataullah sáb. Fottí zon foti foti endilla ekkada ekkada fotó sábai rakó na. Ó bazi ókkol, héndilla no. tuáñra ar zone, Kiristane, Boddúye, Hindúye, ei lidar maner, hénko tará galali gorí faribá néki? Yá Malaysiar mazé, yián añárar dec no báiyain. Tará mone hoilé Tuáime Nangor baus asíl goi, ze zendilla gorí sabab sabab goi, onorá iínor mazé tarár gangu no goríba, hoijja no goríba, iín hoijja goré de mamala no. Ze zaré mone hoó taré support goró, lasor mazé zendilla faisala óibar asé, héndilla faisala ói zaibou goi. Ó mor báiyain, Malaysiar mazé táko de hétara. Mottofottú onoráre beci gorí aros gorá zadde e hotágan. Dahá zadde dhoilla bodhoilla mamala ókkol uçí aibó. Ehón to dui dinor mazé beci dhoilla hotá fúnilam. Social media gorom ói giyói. Aññí onoráre ze fothó ekkán aññí thumbnailor mazé diyí, Mogor bazu findí, Tuáime Nangor bazu findí Mogor fua uggúa híte Arkanor bútore gunor de galali gorér. Ruáingga Arkanor bútore asé de, iínor de fúrai félaiyum hoó de. Malaysiar mazé asé de, iíne de kessú gorí no faribá, añáre goró gái. Tuáñra gorí faijjó de, iín rastar mazé gorí faijjó de hoó de, molai loiyóre. Tuáñra Malaysiar mazé táile añáre tuo gái. Añára findíyum de. Añára azazir din añára falon goríyum de, hénko de. Ó bazi ókkol, iín hodún fetna baron, hoijja zutton. Honó lam nái. Añárattú ziyót ham gorá forer, iyót be gorá forer de. Añárattú ham gorá forer de Arkanor mazé, Arkanor bútore. Añára Malaysiar mazé Moge ki gorér, Bormaye ki gorér, iín añárattú kiyólla saá forer de. Ekkán sóiyi báfa forer héngori onorátti, uán báfo. Ze Mogottú zeilla lidar asé, zendilla dhai asé, zendilla pablik asé, héndilla añár Ruáingga zatittú asé. Pablikó asé, lidaró asé, tonzimó asé. Añáttu dóroiya tók de, bólke Bormáttu aró Mogottún aró añárar Ruáinggattú beci asé. Mogottú tinnúa dhai, añárattú noúa dhai, añáttu duijja larái goríbolla. Tóile ó báiyain, añárattún zettú zennúa dhai asé, ennúare support goríbar thaim, hétara support gorér héen goillé añára tarár kessú no goijjúm. Kiyólla añárattú mola loiyóre tarár disa gorá forer, tará eçé ki házaro bazu mazé fothó diyé, bazu no sábar né maincé, sábok goi. Faillé, añár Ruáingga zati ókkol, Malaysiar mazé táko de, Saudi Arabor mazé táko de, ze honó zagar mazé táko de, tuáñra sábo bazu. Endilla gonzir mazé Montu Abu Ammar sáfor fothó diyé sábo. Añára hí uggúare support gorí de, añára hí uggúare bukot rakí de, héen hoi faribá. Zendilla yar age 2017, 18, 19, 20 iínor mazé Bangladecor kemor mazé házaro añárar juwan fuainde héndilla Abu Ammar sáfor fothóre bazu di bukor mazé rakíl. Yade azadi báfi no farer, yade héçe jahannami guruf beci ói giyé goi, kaferor guruf beci ói giyé goi, ya azadi báfi no farer, age azadi báfi faijjíl. Ze zagar mazé faror, hé zagar mazé sábai Abu Ammaror fothóre onorá bukot rakó. Añárar Ruáinggar razuwan kiyamot aiyé foijjonto tákile, kiyamot aiyé foijjonto añárar uggúa híro accíl, endilla nam Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi. Ibá uggúa añárar híro, añárar Ruáingga añdá accíl, añárar Ruáinggare rasta dahá diyé. Hénkoi onorá, onorár aniwala nosolore zana di faribá. Añí nize yó zana diyum. Añí Abu Ammar sáfor fothóre sábar akonor mani óilde, muúmikká añárar fuzzíainde dekók, manúic ibá ki añárar fuzzíain to ahol óile manúic ibá ki, ibá ki añár baf, naki dada, naki nana ki fusár goríbo? Hétor mara dahá diyé ibá uggúa añárar híro. Arkanor baccá, Arkanor raza, hénkoi añára dahá di faijjum. Hénkoi añára Abu Ammar sáfore support gorí. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol Arkanor hálot hoddúr óiye, ar Malaysiar mazé mamala soler de yíanor babote onoráre kessú hotá añí hoi faijjí buli acá gorír, onorá fúinno buli ummid. Tóile mor báiyain, acá gorí de muúmikká thaimor mazé, Malaysiar mazé ók, ze honó duniyar mazé, héndilla uggúa pablike, uggúa koume, uggúa lidarore support gorí goilé, onorá honikká gangu no goríba, tuáñrar gó tuñí support goró, tarár gó tará support gorók. Zendilla lasor mazé, zendilla bodi aiyé, héndilla ói zaiboi. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Aijja añár hotáre eddúr mazé fúrai dilam. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol zetará mor bidiyore só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.